Momen spesial Natal sebentar lagi, tapi kalian masih bingung mau kasih hampers apa buat orang-orang tersayang? Mangan yuk guys! Sini, Cici spill penemuan hampers unik dan beda dari lainnya. Kalau biasanya identik sama kue, roti, atau yang manis-manis, tapi kali ini beda. Yes, ini hampers bakso goreng babi udang premium, yang dari packagingnya aja udah elegan, bagus, terus simple. Ada banyak ukuran, yang ini isi 12 piece. Buat baksonya sendiri, tipe yang padat berdaging, luarnya masih crunchy, gurih, dan kalian wajib cocol ke sambelnya. Pas dimakan, beneran rasa dagingnya tuh berasa, nggak cuma yang tepung doang. Ini sih definisi nggak bakal malu-maluin, buat kasih ke keluarga, saudara, atau teman-teman kalian. Jadi buruan order sebelum kehabisan. Namanya bakso goreng Banzai. Kalian bisa order via WhatsApp atau DM Instagram.